Hwv, koj niag ntsej muag niam tais pov daj ntawm ko. Txiv Xeeb laus, yuav li cas zaum no phom los tua niam tais pov daj tsis tuag kiag li, yuav li cas txiv Xeeb laus? Zoo li lawm thiab tiag cov hluas, kuv twb ua kuv zaj txuj ua haib rau lawm los ua cas niag ntsej muag niam tais pov daj ntawm no yuav mus tawv tag npaum li, tua thawm thiab npleem xwb. Zoo li no ces cov hluas peb rov qab mus tsev tso, mus npaj txuj npaj ci mam li rov qab tuaj tua dua. Ua li ntawd no mas txiv Xeeb laus. Nej cov nyuag ntawm ko, nej tseem yuav khiav mus qhov twg? Nej cov niag ntsej muag ntawm ko, twb sim kuv txhij sim kuv txhua, kuv twb tsis tau sim nej ib teg li, nej cia li yuav khiav mas tsis tau kiag li. Hnub no nej tuaj txog rau kuv chaw lawm mas, kuv yeej yuav tsis tso nej dim kiag li. Hnub no nej txawm yuav tuaj tis txawj ya, tuaj kub tuaj kaus txawj li av los, nej yeej khiav tsis dim kuv tus niam tais poj dab, niam tais noj nyoog hauv txias ntawm no kiag li. Tsaus tso seb os, tsaus tau mas laig tsuas tus laig tsuas tus kom tuag pawg lug xwb ntag. Khiav teb no cov yawg na, niam tais pov dab caum tuaj lawm, tsis khiav teb niam tais pov dab caum tau ces tuaj xwb ho. Tos kuv tus laus thiab os cov hluas. Laus lawm mas khiav tsis tau, caum tsis cuag nej cov hluas li, tos kuv tus laus thiab os cov hluas. Nej tseem yuav khiav mus lawm qhov twg, tsis tas khiav kom sab. Kav tsij muab nej cev nqaij rau kuv coj mus ua nqaij qha nqaij qhuav xwb ces txawm tag ntag. Tos tso cov nyuag, sab dhau li lawm, khiav tsis taus li lawm os kuv na. Xav laus nej, xav laus twb lawm. Xav ib zaug thiab, ua cas ua no xav laus ua lawm ab hais tias xav laus tsaus tsis txog peb li no xwb, xav laus tuaj qhov twg? Tsis yog niam tais pov dab muab xav laus tom thiab tas. Tsis xav laus lawv qab los txog tod lawm ne. Cov hluas, cas nej tsis tos kuv li na? Niam tais pov dab raws yuav cuag yuav cuag kuv li lawm. Niag ntsej muag niam tais pov dab no ua cas yuav mus tau tsis haib kiag li? Peb zaj nam twb tsis yog mus li no lawm na. Niag ntsej muag niam tais pov dab na ua cas yuav mus ua tau tsis haib kiag li? Sim nyob ntawm no tos soj cov yawg, tos niag ntsej muag niam tais pov dab ntawd los txog nrog nws tham kom nkag kis nkag kawg rau soj. Nej nyob ntawm ko xwb puas yog? Cas ho tsis khiav tsuas ntxiv lawm es ho los ntse ntawm ko thiab xwb? Zaum no ces nej kawg raug kuv ntxuav xwb ntag. Niag ntsej muag niam tais pov dab, ua cas koj yuav mus ua tau tsis haib kiag li? Peb zaj nam twb tsis yog mus li no lawm ne. Peb zaj nam mas yog es koj nyob twj tim qhov tsua es tos peb mus tsev, peb mus npaj txuj npaj ci, mus txua ntaj huab txhib pleev quav qaib dub rau, peb mam li tuaj muab koj nplho sav. Cas koj yuav mus ua tau tsis haib kiag li? Koj tseem caum nyuj ncia los txog ntawm koj thiab, koj niag ntsej muag niam tais pov dab ntawm ko na. Txoj dab neeg mas nws mus li ntawd, tab sis txoj dab neeg peb ua ntawm no mas nws tsis yog mus li ntawd. Txoj dab neeg peb ua no mas kuv yuav tsum muab nej caum tom kom tau xwb mas thiaj tag. Hej, niag ntsej muag niam tais pov dab, tsis txhob ua li ntawm ko, ua li lawv txoj dab neeg xwb, tsis txhob ua li ko na. Ua li koj hais ntawm ko mas tsis tau, txhaum txoj cai ne niam tais pov dab lauj. Kav tsij mus nyob twj tim qhov tsua, nim no peb mus txua ntaj huab txhib pleev quav qaib dub rau, peb mam tuaj nrog koj sib ntaus sib tua mas thiaj yog na niam tais pov dab na. Ua tsis tau li ntawd, ua li ntawd ces kuv tuag lawm ces peb zaj nam no tsis haib. Kuv yuav tsum muab nej caum tom kom tau xwb mas peb zaj nam no thiaj haib. Tsis txhob ua li ntawm ko lauj, ua li ntawm ko ces koj tawv nyom txoj cai lawm lauj. Tsis xyoo laus thiab npawg laus thiab npawg Yias yuav ua li cas li? Niam tais pov dab tsis kam ua li, aib tooj yim txoj dab neeg, niam tais pov dab yuav ua raws li niam tais pov dab txoj dab neeg xwb ces peb haj tsis kawg tuag xwb mas yog li ntawd na. Xyov li lawm thiab os cov hluas, tsam no kuv ces tswv yim twb tag li lawm las, saib nej cov hluas ua li cas ces ua lawm xwb lauj. Yog li ntawd ces peb yeej tsis ib ntag, peb yeej nrog niag ntsej muag niam tais poj dab no sib ntaus os muab yeej muab swb ib xwb. Niag ntsej muag niam tais poj dab no nws ib leeg xwb, peb peb tug hluas ntawm no mam li muab nws ncaws os fab fab mov ib xwb. Ob yawg, tsis npaj neb cov ntsis ua cov toov laib, peb muab niag ntsej muag niam tais poj dab no ncaws os tuag ib xwb ntag. Nws ib leeg xwb, peb yeej tsis tau ntshai nws ib li. Pas tas tos peb ho ib los vim yog hais tias peb xav nrog nws li mos laij xwb. Sim no ces twb yuav tso chaw do no lawm ces peb tsis muab nws ncaws os nws tuag ib ntawm no xwb ntag, peb mam li mus tsev xwb. Yog lawm, kuv los kuj xav li ntawm ko thiab tiag npawg Yias thiab npawg Hlau. Cas yuav hais tau haib ua luaj li. Yog li ntawd ces zaum no peb kawg lom zem xwb los. Ob yawg, tsis xyuas ib tam sim no xwb, tsis txhob rau ntawm ib li. npawg hluas, koj tsis thiaj lub tsis muaj duab ntxoog tuam koj los mus ncaws kom niag ntsej muag niam tais poj dab no tas dam kiag xwb ntag. Ua li ntawd yog li cas Txij Tuam hov na, ua thiaj ncaws niag ntsej muag niam tais poj dab ntawm ob tug ib xwb. Yog, laiv rooj dub ntawd. Tsov tom na, tus nyuam qhuav teeb sab tib tsis tau chij xwb. Peb nyuag ncej no txaus siv dhia los sab loj sab xis ua rau yus tes taw plam tag li, ua rau ntam ob tug hniav lawm thiab. Nim heev diam, ua cas nws mam ua lub ncaws taw ua nws siv pob pob mov ntam ob tug hniav lawm thiab. Ha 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 ha, heev diam, tsis xyov nrog peb sib nraus dua mas tab tom hav xwb. Koj niag ntsej muag ruam awb vawb hais lus tsis meej ntawm ko, nej pab qhab nab ntawm ko, koj ces yog tus ntxim ntub tshaj plaws. Puas tas kuv tsis tau au theb xwb, kuv thiaj raug nej ntaus ua nws ntam ob tug hniav lawm xwb. Tib no kuv au theb lawm mas kuv yuav muab koj niag ntsej muag ntawm ko nkag dab teb npuj kom quav ntsuab tawm plaws xwb ntag. Tib no mas yog kuv thib lawm. Yog, ha, yog ua li cas cas ho zoo li no, tam sim no ua rau qhov twg lawm? Tam sim no ces koj nyob rau hauv dab teb lawm ntag. Koj niag ntsej muag ntawm ko, nim hais lus koj tiag diam, kuv sim muab koj npuj kom quav ntsuab tawm plaws koj thiaj paub seb. You call this a fight? Pathetic! Npawg hluas, koj pom li cas? Tsis tau li yom npawg Txhua, kuv mas niam tais poj dab av loj heev dhau, zoo au li ua luaj tuag li. Ua cas niag ntsej muag niam tais poj dab ntawm no yuav mus muaj cov txuj haib luaj li? Zoo li no ces tsis nrog niam tais poj dab sib ntaus lawm, rov qab nrog niam tais poj dab li mos laij dua lawm xwb. Npawg hluas, los ntawm no los kuv ev koj pib mus tam sim no. Nim heev diam, ua cas kuv nyuam qhuav siv kuv li tsuj me me muag niag ntsej muag ruam awb vawb ntawd npuj ntub ntub xwb es ho txawm siv khiav dua lawm thiab. Nim hais tias xav nrog kuv leeb mos laij tias, yuav leeb los kuj leeb, yuav laij los kuj laij. Nej yuav khiav mus qhov twg los kuv yuav tsum caum kom tau muab nej tom xwb mas thiaj tag. Tsuag tsuag nawb cov yawg nawb, nraum nroos nawb, hla ob lub rooj no sab nraud ces twb txog zos lawm ntag. Npawg Txhua, nej av tsis hiav mus es nej ua siab mus ua cov pov tseg ntawm no. Tsam ib pliag niam tais poj dab caum tau nej ces peb sawv daws tuag tag nrho npawg Txhua. Nej av tsis hiav nej mus es mus ua cov ntawm no nej tsis txhob txhawj txog ua npawg Txhua. Tsis txhob txhawj kiag li ntag npawg hluas, txawm li cas los koj thiab kuv peb yog ib pab pheej tais uas sib hlub tshaj plaws lawm, peb yeej ntshe tsis kheev muab koj tso pov tseg ib leeg ntawm no kiag li. Cia sawv daws ciaj tuag ces sawv daws tuag xwb. Nej cov nyuag ntawm ko nim txawj sib hlub diam, nim sib pug khiav tsheej pab xwb, tsis noo tso ib tug pov tseg kiag li. Nej yuav tsum tau sib hlub xwb xwb tau kuv caum tau nej tso. Kuv muab nej tom kom tuag kom tag mas nej mam li mus sib hlub hauv ntsug nyoog teb xwb.